Yawg, xav tias yuav ib tug poj niam ntxhais huab ncas, yuav ib lub mev ntxhais huab ncas. Yuav poj niam mas nws ntxhais huab ncas thiab nws ua tau ntau yam yog. Tam sim no Paj zoo nkauj kawg li na. Saib nram liaj tid tso. Nyob zoo na, nyob zoo ntawm no tam sim no peb kuv yuav coj nej mus saib sawv daws na. Ntawm no yog cov ncuav, cov neeg ncuav lawv tab tom tuaj rau chiv liaj ntawm no na yom. Ntawm no yog ze ze ntawm nroog Diam Npias, peb nyob ntawm nroog Diam Npias Fuv na yom. Qhov me me liaj ntawm no xwb, peb tsis tau mus puag nram liaj Muas Thaij na. Qhov no xwb lawv tuaj rau chiv li qhov nej pom tam sim no. Nyias tuaj rau nyias ze na, nyias tuaj rau nyias ze ntau tshaj plaws li. Tus tsuag tshuaj los tsuag, tus tsuag tshuaj los tsuag, ho tus rau chiv los rau na. Nyias ua nyias cov kom tau noj ntag. Cim no yog cim thib ib na, thawj thawj cim no tsis tau yog cim ntu nag na. Ces uas ntawm no kuv yuav qhia nej cov na yog cov phooj ywg sawv daws, xws li peb paub lawv ua liaj no yom, lawv ua liaj no mas lawv tsum rau chiv thiab. Qhov no yog thawj thawj cim liaj na, thawj cim liaj uas lawv muab ua rau thaum lub 3 hlis na yom, 2 hlis 3 hlis tuaj na, ces mus txog rau lub 5 hlis 6 hlis thaum ko ces lawv yuav pib sau thiab. Lawv sau thaum ko tag ces lawv mam ua cim ob na yom. Ntawm peb teb chaws no ces sab nyob toj siab, cov xeev toj siab xws li Diam Npias ntawm no ces lawv yuav ua ib cim ob cim xwb, lawv ua tsis tau peb cim na. Ces uas lawv ua thawj cim cim tam sim no ces zaum no nws twb tab tom no muaj txij no na, yub siab siab txij no tag lawm na. Yog lawv tso dej rau hauv lawv tuaj sau lawm xwb na. Ho qhov nej pom ntawm no yog cov zaub npua thiab. No yog Hmoob cov zaub npua, nws tsis zoo li no na. Txawv heev na. Nws tus niam phauj lawv tuaj ua liaj no, nws tuaj liaj no ces nws kuj tuaj luaj tej no thiab. Tim no yog ib co, tus tim no tuaj tsuag tshuaj thiab kuj zoo kawg no cov liaj ntawm no na. Lawv cov no lawv kuj ib yam li peb hais, lawv cov neeg no ces lawv txawj ua li no ces lawv cov liaj ces lawv ua tau ob cim no na yom. Ho kuv nyuam qhuav hais tsis tau tag ntawd cov no yog cov zaub npua na. Lawv luaj lawv muab cov no cog coj los ua zaub npua no raws li kuv pom na. Peb cov zaub npua ho tsis yog cov no, lawv cov zaub npua cog liaj no. Qhov no puag tim ko los kuj yog deb kawg thiab, kuv kuj laj laj mus puag tim ko na. Ib tug no nws tuaj tsuag tshuaj, tus tij laug no tuaj tsuag tshuaj puag pem no huv si. Thaj tsam no ces lawv muab coj los tauv liaj ces muaj ib tug dej no, tus dej no nws tsis yog ntws txhia xyoo li no na, lawv muab tauv pem lub pas qhua na yom, lawv tauv pem ko ces lawv mam li tso los tus dej me me nyuam ais li no xwb. Tus dej loj ces nws nyob puag tim no na, nyob puag tim no. Lawv tauv los tim no tab sis lawv tso me me no es nws mam li los no xwb. Lub sij hawm no ces nej pom tias nws ntws li no ces twb yog lawv tso los xwb os, ho dua li mas nws tsis ntws li no li na, lawv yeej tauv tau zoo zoo lawm, lawv tsis pub ntws li no li qhov nej pom no lawm. No kuj yog ib tug dej me me ntawm no xwb ces peb tus tswv tsev na yom, nws muab ua lub pas ntses me me rau qhov no. Ces kuv nyob rau pem no yom, lub pas ntses me rau qhov no xwb. Thaj tsam no lawv kuj cog txiv hmab txiv ntoo ntau kawg li qhov nej pom no yom. No thiab cov no yog cov txiv lwm paj xwb na, cov txiv lwm paj xwb. No yog cov txiv nyav na yom, txiv nyav txiv lwm paj. Lawv kuj cog ntau ntau yam kawg nkaus tej no tab sis lub sij hawm no ces nws sij hawm ntuj qhua ces nws kuj tsis yog sij hawm txiv txiv thiab yom, sij hawm kuj ib co tawg paj lawm ntau lawm xwb ces nws kuj tag, nws kuj tsis muaj txiv li no thiab. Na, tam sim no los txog qhov no qhov nej pom no cov dos na, lawv cog tau ib co dos mas lawv muab coj los txiav li no. Ntau kawg nkaus na, tsis yog dos tsis yog hais yuam kev lawm. Cov no yog qij ntag los, cov no qij na, qij lawv cog tau ntau ntau no na, ces lawv muab pam ib pob ib pob no ntshe coj mus muag li cas. Qhov no puag pem na yom, npaum no xwb thiab. Ntau heev na, yog tias noj tag cov no mas ntshe laus lawm, noj tag cov no na. No yog peb tus tswv ntiav peb thuê cov foob rau peb nyob, peb tuaj nyob ntawm no na. Yawg, xav tias yuav ib tug poj niam ntxhua ncas, yuav ib lub mev ntxhua ncas. Yuav poj niam mas nws ntxhua khaub ncaws thiab nws ua tau ntau yam yog. Tam sim no paj zoo nkauj kawg li na. Tag kis no tawg nra tshaj plaws li, tawg yuav tag li na. Ua cov no coj mus noj tshoob mas haib kawg li. Coj mus xauj ib lub me me, ob peb lub me me no thiab zoo nkauj kawg. Zoo nkauj tiag tiag na.